UPC. Thank you so much for coming. Thank you. You can resume our seats. Thank you. Ladies and gentlemen, let's usher in Tesida on stage. Development Association going to recite a poem entitled Ipokesho. Yes, ikuwe. Yes, ikuwe. Inapete kwa nesu ikuwe newecha ete. Inapete kwa nesu ikuwe neweugaka. Noi noi kapesu. Inapete kwa nesu ikuwe newe ilakina. Kai toniali takusawa. Ido idaikini amunala enono. Isho ikusiwe. Isho ikusiwe. Inye isho anapata ekoyewe. Inye isho enerata ekoyewe koto. Inye isho amata ekoyewe koto. Inye isho agarata ekoyewe koto. Iboyesho akwakuna itere. Akwakuna esho tere. Thank you so much.